Kakak lagi makan apa? Adek boleh minta? Jangan dek. Ini banyak minyaknya. Nanti adek batuk. Jangan dek. Oke kak. Dasar bocil gampang dibodohin. Segernya siang-siang gini minum es campur. Mak, apa itu? Adek boleh minta kan? Jangan Reva, ini ndak enak. Ini ada racunnya. Kalau diminum anak kecil bisa. Jangan ya. Udah mak, Reva gak mau. Dasar bocil gampang sekali dibodohin. Padahal ini mah es enak tahu.